Good morning, guys. Yo, like tha. Thilu, thilu kachulegi pu nelitum ke. Like non ja thi do ve jo. Athi si cher cher na thilu labang ke like non. Ja thi do ve jo. Jo. The the vit vit ve lang nang si. The so ja thilu si lake. Habit jo do thilu ja. Non jo. Jo, like non jo. Thilu kelegi lake pi aphan si legi ma lake mo neli nangpaklangpo. Nanglangdun ik non de video le. Kecheng pen kejut an langthui non, an lote nanglitum chinipo. Non neli thilu lik lang ho tha phone. Hala ta tha. Ladak sani do net on ang lapen. Gamusa si kechi de ha thilu legi. Apum so men me ti yo, apum me the nai. Lahai jo. Thilu legi de ha. Dot. Oh my God. Oh my God. Thilu karlu. Ho plastic pon na. Yang lang dengan dei tentu. Mana mana ho pulut mana. Langdun ik non dei thilu vai. Apum so men me ti yo lahai jo, apum me the tum jo. Dengan malam ne camera men bang nenggele. Thilu vai. Thilu kilik lo. Lake kecho aphan neli de anta. Nelitum kecholik ke lake kecho aphan neli. Nihani kisi. Kehai aphan. Apum me the the ka. Ingvai thek lo. Ingvai thek lo ko lahai jo. Ne likpo dak duran te ho. Ne churui ta lapu kangvai si chulik lo la. Hala jo. Lai, lai yang tang te la. Men me ti ko apum so ki. Lai ki e le sar nung. Thilu vai dam tang elo dam tum. Nangpaklang tha. Gali la ho. Nang thek thelo. Ha? Yo. No. Up lo don atum, like non jo. Asonsi up nangpo ho. Up pamen pamen nangpo, parke mo nangpaklang thupo, up men det. Non ke-up lang. Uppo. Cooker pen uppo, ba cooker ave pulote hedi lason phulu pen le up ta chok thanglam re. Te cooker pen pulote men ta chet ko ya le. Ingti pini ne jok thap nangnelo lake. Only lapu lang pensi up nangpo. Up pamen nangpo hem ta. Neli nangpaklang pon bompo, nanglangdun non video le kecheng pen video nanglangdun thui noi. Jo. Uppo non. Lang pino. Ingkok si nangtondun nang re le. Lah. Langdun-etlo, pare kupo, pamen nangkelo. Pen ke-up bera thilu le le la, ingno patum laplo jo. Tum-etlo. Ayam mu ayam. Pen tum re polo. Pen ke-up bera ditum ho ladak kelik dam re thilu lo ho pu jo dam lik dam. Thilu jo. Achu chivitpo. Achu si kom jong lo non achu ke chinju jelo prang da ke tehang da chunvang. Tehang ta achu laplo prang. Pin lo. Non ko la thilu hai chivit mat kanjui bang avelo. So nanglitum tame use tame thilu hedi. Karbi Anglong ave ko. Karbi Anglong thilu avedet lang ne. Habit haram ana thilu ke-ong heno. Kodak lo ne kedo le churi dam thek lang ma ko. Thek lo. Bang kachini atum dolo. Thilu nanglitum ta chevit tame. Ichu ta, ichu colour ta me-o. Pen ke piloma puji, ichu ta ingjui jelo lake. Ko-an ma kedo so ateng dovetpo. Ingjui dalo ko hala de chu kangjui pot paklang te ma dak. Chu kangjui thik ke bhari a bhoja misi serlo chu kangjui. Ladak vangdet pen apot lo hala ke. Non ingjuiji laso thilu si up nangpo, up nangpo, chivit nangpo. Non ke patum lok lang. Mo ke chivit ta nangpaklangpo dei. Mixie pen nai ya pore, mixie beda de. Mixie pen koi ne lo na kar that le la le arting ilo lagi. Amu hek era ko tikar ni sine hudak parting da la son. Langdung no lo enta lagi, langdung te up han lo. Ko-an ma lang chonat lo, langdung ni lo le. Up pen pamen nangpo, lang pakreng hak nangpo ke up hedi. Patip der nangpo. Chukang jui theklo, phrup lo mek yang ta, puhui long ta, kiching jui, apotsi kangjui ongsi lason chibon prang ti an lo. Jitu ka chivit asonsi chivit nangpo lata. Klang non po nanglangdun bom non don atum. Kom lo. Jo. Pamo pen itum ke vai ra thilu la jo. Chi an lo. Adivasi jangthu ta chonam lo, Adivasi jangthu ta meme ene. Adivasi jangthu nanglitum chordar chordor nangne online along longle. Adukan alongsi damnang, contact number en damsi. Dukan alongsi damnang, humri damnang. La Facebook along ba, Facebook along ata ajahak atum fake sai di. Lapen Amazon, Flipkart, to belek belek online pen, online app along pen ke-en hedi, order hedi. Lahai ni fake ahormu sai di, real le longle. Real nang pute dukan alongsi damnang. Lake nanglitum ta Karbi Anglong Assam jo ke longle Adivasi jangthu ke. Lake nanglitum poisa chepa-ik chotji. Netum me dak Bangalore alongsi chonam lo, adha litar chi-ider jang achu. Kangjui ansi do khanyang lo. Lata online along penak pulo duplicate aho jangthu si. Sticker logai chot na lo jangthu ke belek ajangthu. Si longle laso jangthu ke online along ke damji pulote dukan alongsi damnang, humri damnang, contact number kipi do laso alongsi contact number call pensi adungsi damphlut. An miti ke bisas nangne laso jangthu ke, Adivasi atum kachi jangthu ke. Jo. Nelitum abang ke neli methang masi cheproman ajangthu, lahenlo jangthu kali lake. Ichu jongsi ingjui-o pulote, li Karbi Anglong jo ke thilu ke matha nangne, thilu do-o Anglong jo ke. Si lahai non jo nam jo phlo lo. Thilu up nangpo, anke chi-i nangpo. Chukangjui ta nangpaklangpo dei. Chukangjui. Langtha. Kangjui ong lo, non ke ingjuije lo. Prang thilu. Lapu-an te hang ta chu vilap lo, pu-an ta ho. Non sa chu keding kechevang. Kechevang lo la thilu chi-i pensi. Ne methang cheproman si ne than lo. Nanglitum ta thilu le up ra chihi non, nangli chu ingjui-o pulote. Chu aphan thilu me-o. Color ta iksi po, pen ichu ta ingjuije lo lake. Kari. Neli hem asor chukangjui athema tang ni ma. Jo. Like not achu lok lake jo. Chukangjui si thap dur lo lake, shampoo packet ya le. Chukangjui lok lake jo, achu lok lo jo. Lote mai si jo. Si laso chukangjui ongsi. Ye Facebook alongsi ketheklong hedi, bang keselam hedi. Masi Facebook along masi tum ta ketheklong. Facebook along ta sitin le real kali abang pen fake do. Si labang ke ahok detlo. Masi. Use ta thangthedetlo. Ya. Yo, methang aso ha tovar along ni. Langpangli alo ni shampoo pen ayat pen langpangli alo lahan ta. Lok olo jana ne. Si. Nanglitum ta Adivasi jangthu chobonai pulote labang ke nangpo, aloe vera nangpo. Aloe vera nangpo, methi nangpo, anpen ke thengsak so arvo, narikol jangthu. Itum jo ke longledetji mene kopiloma. Ingkian mu jangthu itum jo longne longle ne chinine, ingkian mu jangthu do doni. Son do, kejok doni, thilu, aloe vera, thengsak so arvo, lapen halangphar ke-er le, bang pupu le kali ade pune pune so mirangphar, hala ta do nangji. So mirangphar ta. Oi, korthap ri. Si. Laso video ke lapu-an si kangtonlo, don marli atum kachinine atum do-i lasi laso video nanglitum aphan nangpachinilo. Laso video un-an ke nanglitum nanglining kehang achu kangjui atum mate nanglitum chepaching nangchu pangjuijedetji aphan lason le klemnon. Si laso video ke share an share tha nanglitum ning kangsam pen. Pen ke lason kaprek kaprek video nelitum nangvanpibomji. Bye, don marli atum.